Dala, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras ti amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio Kapitulo 3, versikulo 11 ken 12. Anak ko, saan mo alaisan ti panang disiplina ni Yahweh, ken saan mo aguraan ti parang tubngar na. Ta disiplinaan ni Yahweh dagiti ay ayadan na, akas iti panang disiplina ti maysa nga ama iti anak na, ama kaayayo ken kuana. Papagayam, intay denggan ti maysapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Lakay, anya nga tano ilako mo ti tricycle mo. Apay kumamot nga ilakok nga ibakay. Kasapulang moten ati aginana tatandani kan ag senior. Ay saan? Kitno day ta tricycle ti pangkit kita iti panagtrabaho iti abroad iday. Ala, tangay di mo kayat nga ilakaw. Mangsapulaklaangan iti mangsublat nga agpasada. Amokon, ni Jano. Mala, padasek tuman ti mapan iti ayanda. Damagay, no kaya't nang ipasada ti tricycle. Rina! Diyan daw! Umayak man! Oh, tatang, da kayo mat. Umunag kayo Tagkape kayo pa Magyaman anak ko. Ay, ada ni Janaw? Tatang, ada. Mabiit lang ang tayabak. Adda ngamin ijelikodan ti balay, agmulmula kadagiti agduduma anateng. Malaman, dadamagakan ko iso ti gagara. Anya ka diti may pahay ko, tatang. Ay, mayak, tay pasublat ko kumakan ka di tricycle. Kasan mo't ngamin nakayat ni nanang yung agpasada account. Ha? Ay, sige tatang. Kayat ko di agpasada. Nadamday jay a tricycle Taday ti pakalaglagi pa iti panagtrabaho iti abroad. Uwan tatang, di kagdanag. Basta timbagak ka ni Janaw. Kunak nga nadan na ti tricycle tapakalaglagi pa iti manu atawan na panagtrabaho iti abroad. Ay, kat nasaya at man nga rod no kasta. Kat kasano nga rod ti panangtad na iti boundary. Ay, pagsaritaan minto Barang inton mangrugen nga agpasada, sumardeng to umatan iti kinalastaw kan kinamamartek na. Ay, sapay kuma. Tanay narigatan. Amangan no makasapol iti naluklukaw ng isaw. Ay, pag-abigat mo, Juanitaw. Da kayo magayam, tata. Adamat kadwayo. Ay, isot ti manugang kaw ni Janaw. Isaw ti sumukat kanyak amang ipasada iti tricycle kaw. Ken isot ti sumukat kanyak kas presidente yaw iti tuda. Kasta ka di, tata. Uwan barok. Naurnos tulat ta ti panagkakadwayaw. Ket sapay la kumatawan to ti agaapa, Uwan, tata. Uray no saanan ada kayo ti presidente iti tuda. Say-sayaatan milatta ti panagkakadwami. Tatang, nagyaman ta intalagyo kanyak ti tricycle yaw. Ket kasano nga gayam ti boundary. Uray mangtag kalatan iti 200. Mawatak may tagpapa-eskwela kayo nga rod kani bakit mau. Ay ket uwan tatang. Sapay dumakdakkel ti gastos mi ti panagadalda. Agpaiso, maestra di anak yaw. Yung basit mati sweldo na. Talaga kasta. Agaminton maka-eskwela mo dagiti apo ko may. Makalungaw kayon tumitlaang kani Marina. Jano, itatasikan tinang sublat iti tricycle ni tatang. Pangaasim tagbalbalyo ka kumamutan. Ay na, wan ka di. Pangaasim, tadi mo kuman ipakat ti kinalastog kan kinamammartek mo. Agpaiso nga da trabaho, ngam kurang latta kada tayo. Huwag ka di. Danag mo na ya. Nagbalbali wakto lata Di kanto kuman agaramid iti pakaibabainan, tanarigatan.
No saanan nga itulok ni tatang asika ti mangipasada iti tricycle na. Bistray, sa dino ti ayan mo. Ak dito'y likod ti balay. Mulmula ak iti bukbukal. Sige, ina ko naglakaw. Makamukan dito'y balay. Ang mga numarabyan ng agawid. Mabitlag. Apay mapankan. Agpaitulod ka kumakan ni Jano. Saanan? Agpaitulod ka kidin. No nabibit ang makadanon kayo ti papanam. Ay, Jano, ay di mo pardasan. Ha? Ay, ang mga numadisgrasya ta. Anya kayo lagi din na yan, anang. Nervyosa kayo lang na eh. Tapno mabibita makadanon iti tsindaan. Ay, isardeng mo ito tricycle ta bumaba at laangan. Ha? Sige man langan. Ibumbuntog kunti ak pataray. Ay, Nabuntugan na. Kaslatan makipamumpawn. ay, diyak kayatan ti aglugan dito yung tricycle mo. Agnervyosa! Gumatangak man, nana. Ay, Ne, apay akas lang nervyos kayo, nana. kasanumat nga minaya, Barok. Nagpartak nga agpataray ni Jano iti tricycle na. Ay, kasta ti aramid na, no adda pasahero na. Kinapuno na. Ado ti agrekreklamo a pasahero. Gapo iti panagmanmaneho na. Ay, kasta ka day, Barok. Ayun, anya itayin tay gatgatanga. Gumatangak man iti parya, kan saluyot. Ay, mabit lang, Barok. At itid ko ti gatgatanga. Adyaman na, nana. Lakay. Nay, kanta ka matain. Ay, masurunak launay ka ni Jano. Apay, masurun ka. Nagasam, nakaparpartak ti panagmaneho na iti tricycle. Ay napatayon na kiti nervous day jay amanugang mau. Ay, unay matain. Ngayon bayat na bagbaga aktaw. Ay rumbang laang. Tado ka no ti pasaheros nga agrekreklamaw. Gapo iti panagmaneho na iti tricycle na nakaparpartak. Darasam manong, tani, rabin. Apay, mabutang ka diti al-alyading. Saan mata? Rabin ngaminan. Iso adarasan ta. Alang nga rod. Darasan ti magna. Naimbag arabi iyo. Lola, lolo, ada kami. Agmano kami, lolo, lola. Kasyan na kay ti Diyos, apaw. Imbag mata na kaumay kayo dito'y balay, apok. Win lola, tamailiw kami mat kada kayo. Dito'y kayo amaturaw? Win lolo. Ay katuan apok. Sige, isaga na kunti makan tamangan tayo. Naimbag abigat mo, Janaw. Kasama tatang, agudong kayo. Wan man, tayo na gumatang iti abunaw para kadagiti mulak. Alang nga rod, lumugang kayo, tamapan tayo ni J. Ilay. Kumpat kayo ha. Sos. Janaw, di buon na'y partakan tiyag pataray. Isardeng mo ti tricycle, tagluganak iti sa balay. Na. Agpaisugayam tay damag, nagpartak ang agpatpataray. Na, apay kay. O sige, no di na kayo pagluganan. Biro kayo nga iti sa balay at tricycle. Una yan. Hello, Ma'am Stephanie. Nakaawag ka man, ti amukit nakalive ka. Wen, ma'am, ang ni Jano nga asawam, na-disgrasya. Anya? Wen, adda ita ija ospital ni Jano. Ha? Sa dinong ospital, ma'am, tamapanak kadagos.
Tatang, nanang, kumusta ni Jano? Ay, maputad ka no ti may saasa ka na. Nakaro ka no ti panakadangran na. Kasi mati asawa. No kumadimngag iti pamagbaga. Saan kumakas to'y tinagbanagan na. Masyanak iti asawa. Ay, una yun, tinapasamak ken Juana. Apay nga Jack may garaw ti may sasakak. Pinuted talakay. Nakaro ka nung amin ti panakadangran na. Sana po no naputod ti may sasakak. Magkalma ka lang, Barok. Ang mga noon niya ti mapasamak ken ka. Apay nga napay naputod ti sakak. Maladi kag danag. Adda kamla dito ang mga dingay ken mangtulong ken ka, Barok. Pudno day talakay. Nupay nagbidot ka. Saan da ka abay bayan? Nangruna kanyak nga asawa mo. Isu nga awan tinas ka na pagdanagan kan paglidayang. Danggam ti pamagbagaken ka dagiti nataengan. Tano dakas ti napasamaken ka, agbabawi ka man ngam naladawan ti amin. Papagayam, ditaan ti nagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Ivy May ni Canor, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay parang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dala, kinapudno ken biag. Na inbag nga oras yo amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 18, versikulo 14. Tipigsa ti pakinakam ti tao nga agbiag, isot mang pakirad kan kuana no masakit. Ngam no mapukaw daytoy, mapukaw matan ti kakaisuna anamnama. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Friend, gumatang kan iti pagpapintas alako. Kakaisuna ang nakadanunak dito'y balayo. Ay na, pasensyakan. Ngam agur-urnungak iti aramatek nga agpa-opera. Anya? Amay, adda sakit mo? Ada ngamin bukol ti breast ko. Ay sus, nasakit ka din day na? Tamasapol ang maoperan? Wan nga rod. Kat ko na ti doktor, adakkel ka nun ti bukol. Iso ang masapol ang maikat. Kasta ka di? Ay na, nagrigat ti kakasta ang sakit. Wan nga rod, friend. Ngam masapol ang natibkerak amang sarangat iti day ti aparikot ko. Para iti anak ko. Ay friend. Day ta ti rumbang. Kirad ti pakinakam. Nanang, saan ka di amabalin amaala iti agas day ta sakit mo? Tapno saan kayo kuman ama opera? Ay na, saan anak ko? May mayat ka no maikat ti bukol. Di yung tumat ngamin sinigod. Day tangarod ti kamalik anak. Binaybay ak. Idi sabalin ti mariknak. Dakkel gaya man ti bukol. Kasano nga rod itan, nanang? Rumbol lang asaan ta maawanan iti namnama anak. Sapay kuma, tagimbag ka. Masapul abuyugan ta iti kararag. Nanang, awan ti imposible. Nulakot pagayatan ti apo. Nakaumay kamot balasang ko. Adda ka di masapul mo. Umayak ko maumutang iti kwartayo, anti. Amangan namin no agkurang ti urnong ko. Anya ka di tigatangam, tako na mga agkurang ti urnong mo. Awan tigatangak, anti. Aramatot ko maiji ospital. Asino tina ospital?
Imbaga ngamin ti doktor, masapul ka no maopera ak anti. Ay, maopera. Anya ka di ti sakit mo? Ada bukol iti breast ko anti. Anya? Masapul ka no maikat ko na ti doktor. Ay, katuan Mala, ibagak ka ni uncle mo no sumangpaut balasang ko. Barang ada maituulong mikan ka akwarta. Adda ka din na utang mo, nanang. Nila ang anti tinadanon ko iti balayda. Ibaga na kanupay ka ni uncle inton sumangpet. Amangan no saan nakaapautangan ni Lolo. Ingot ni Lolo. Barang no kayat naaanak ko, kasalon at mo tinakataya dito eh. Malagip ko ngamin. Idi umut-utang ka iti osarap para iti panagturpos ko iti elementarya. Hindi na kainikkan. Barang no kayat na itanti agpautang. Amangan no ibaga na asaan ta makabayad. Padasan tala ang anak ko. No agpautang, di nasayaan. Ngam no saan? Aramida konti ultimo remedyo, anak. Ha? Anya ngay dahita? Maamwam to. Urayan tapay ti desisyon ni Angkan. Auntie, mayat ka din ni Angkan nga agpautang? Ay, lading itak balasan ko. Sa bali, ti panagpampanunot ni uncle mo. Diyak maawatan no anya aklase ti panagrasrasul na. Kasta ka di, auntie. O sige nga rod, tainaklaangan mga remedyo iti sa bali. Aguray ka basid balasang ko. Itad ko kan ka ti may sasingsing ko. Nabayag nga indulduulin ko. Ilakong ta isupay nga aramatam. Ha? Itad mo kanyak kunam, auntie? Wan balasang ko. Tulong ko kan ka. Saan nabali ta jak matus-usaran day singsing. Ilakom, makatulong kan ka dayta. Agyaman ak unay, auntie. Uray siya. Ilakok mo't may sa nga ikaw ko. Tapno saan nga agkurang ti usarat iti ospital. Nasaya at no kasta, Andrea. Mrs., sakbay ang maoperan ka. Agdalan ka pa iti laboratory test. Uwan, doktor. Nakasagana ak para iti anyaman ang maaramid. Madlaw ko kat napigsa ti pakinakam mo. Kasta ti mayat, Mrs. Saan ka amabutan? Uno ag nervyos. Agtalagak iti kabailan nyo, doktor. Kan ti kaasi ti Diyos. Wen, Mrs. Kasta ti mayat. Napigsa ti pakinakam. Kan panagtalag iti Diyos. Kaya't ko ngamin ti agimbag para iti anak ko, doktor. Kaasi mo ti anak ko ang mapanawan no kas pangarigan. Awan gaya, Mrs. Awan ka di asawam? Nasapa ka na balo, doktor. Kasta gayam. Ang Mrs. Amin napasamak. Italak tayo latak ni Apo. Ti Apo ti dakkel ataklin ko, doktor. Mapanak man mo't iti ospital na sarong karak man ni Andrea. Anya ko mati maitulong mo, ijay. Apay, doktor ka. Saan lang doktor ti kasapulan ti may sa pasyente? Masapul na mo ti mang bisita ken kuana. Tapno saan mo ta makarik na itiliday. Sika pay asali, ijay. Amom lagay no kayat na ti kaadam, ijay. Apay ko maasaan. Masakit ti sarong karak. Saan nakagaramid iti maday? Sayang la ti oras mo. Saan asayang ti oras no ipaay iti pada a tao? Madi iti napaidam. Tapaidaman da kan tumad. Ay, awan la kasapula ka dagita at tao. Imbag pa'y siya. Tasyak ti kasapulan da. Amumot gaya makasapulan da ka. Na. Apay nga ipaidam mo da ita daw-dawatin da kan ka. Amok nga rod, ngawan pagbayad da. Ni, si kamot ti masabat ko, John. Papanam? Inak gumatang iti ipagpagatang da nga agas. Kaano ang maoperaan ni nanang mo? Intong bigat ka no, nana. Di ka kumaagliday, balong. Madanagan ako ngamin, nana. Kasano no saan latang agimbag ni nanang ko. Di ka kumagpanunot iti kastan. Ad-adda-adda kas ti mapasamak no saan ang maikat ti bukol.
Sapay ko mga rod, tagbaligid ah. Wan, day tati ikararag tayo. Kahit nada na itulong mo iti ipapan mo di ospital. Kinumustak lahang mo't tanalpasan ti pan nakaopera na. Ay, nalpas nga rodan nga inopirada Tanda mo sakit na nga raw. Wen nga rod, kasi mo't. Ay, agyaban ka. Tasaan asika tinaadaan iti sakit akas jay. Abugak iti sakit no masidagdakan niya. Agkintayag ka kuma iti panaglablabos mo. Tapay. Agragsa ka kiti ata nagasatak ataaw. No nagasat ka ako nam, di mo ka di maitured ti agparanaw? Na, apay, nagswerte mo dagitan at tao nga paranodak idan. May mayat ti tumulong, ngam ti matultulungan. Makatultulong iti tao nga may papay na kanya. Aha! Ay, unay kalakit din ay alakay. Siyak pa'y ti madanagan iti kasta pa nagsarsaritam. Kumusta ka, Mrs.? Kalpasan ti operasyon mo. Mayat matan, doktor. Nasayaat matan ti riknak. Nasayat mo kasta. Naimbaglangan. Tanabaligi ti operasyon. Agyamanak, doktor. Amok, nakatulong ti kinapigsa ti pakinakam mo. Kahit makatulong dayta, iti imbag mo. Katagyaman akmat, doktor. Tanabaligi ti operasyon ko. Un, misis. Naikatan ti bukol. Kahit namnamaek, amayatan ti pagbanagan na. Agyaman akmanan, doktor. Katong palak amin abilin nyo kanya. Tapno darasak nga umimbag. Kumusta kan, balasang ka? Mayat matan, auntie. Nabaligi ti operasyon. Agyaman tayo iti apo. Tanalasatam ti operasyon. Napigsa ngamin ti pakinakam ko, auntie. Kasapulan nak ngamin ti anak ko. Ay, pudno day ta kunam. Sapay agmaymay sa lakot nga rod nga anak. Day ta nga rod ti ingkarkararag ko, auntie. Ubing pay unay ti anak ko. Nukas pangarigan ta nagbalin a kanseros ti bukol nga inikat na kanya. Awan ka din ti mariknam nga ut-ut. Awan mo tan, auntie. Kung ti doktor nga agsubliak inton umay abulan, ta-check upan nakto kanumanan. Kasta ka di. Sige nga rod. Inton mapan ka, kuyogan kan tao. Nagkapo ka man nga tan, ijayan ti kaan na kamamasakay. Makaakar siguro ti sakit na dinakaran kan. Amom ka di aga po iti kinasimpet kan namnaman na. Katawanan ti marikrik na anasakay. Kasta pa'y itaataad da agas. Minton nagangay. Agsubli mo laang. Ay, saan kumamot Kaasi mo ti anak na amapanawan na no kas bilang. Ay, nauray ka sa no ti panangaasem no kadeng nan. Apay ada marami na. Ay, aguray ka mandoro. Apay ka di akas na ti panagsarsaritam. Anya nga ta no si kamot ti agsakay. Na, no siyak ti agsakay. Apay kaasyanak na kita ibagbagam anak kakaasay. Nanang, anyati ko na ti doktor. Mayat ti resulta ti panang-eksamin na kanyak anak ko. Awanan ti pagdanagan ta. Basta surutag amin abilin na. Kasta ka di, nanang. Ay na, agyaman Wan anak, saan siguro nga ipalubos ti Diyos nga agmay-may saka. Nasaya ti apo kadata, nanang. Tadi na ta pinagsina. Wan anak ko, iso akanayon ta apagtalkan kan pangnamnamaan ti Diyos. Italagta ti amin kan kuana. Kumustan, Andrea? Kaslaawanan parikot iti salunat mo Wan Mila, indaw-dawat ko asapay ko matagtultuloy ti salunat ko. Kan sapay ko takanayon anapigsa ti pakinakam ko. Wen makatulong kada tayo tipig sa tipakinakam. Wen, kan nalabit asaan ko pa'y agasa ti sumina iti day ti abiyag, Mila. Nalabit ako na ti Diyos, nga agbiagak pa'y iti naunday para iti anak ko. Kantap na makapagserbi at matkankwana. Husto ka, friend. Iso nga ita, ad-adan nga agarami dak iti nasayaat, para iti pakaidaydayawan ti Diyos.
Husto ka, agaramid tayo iti pakaidaydayawan ti Diyos. Taday ti pakaragsakan na. Nakasangpetan dito'y balay. Pagyamanan ta iti Diyos, ta saan agrabe ti sakit mo. Trangkaso la dayta. Ay, kunaglakit din no grabe ti sakit ko. Surutam ti bilin ti doktor kan ka. Huwag ba kahit agyaman tayong pandak iti doktor. Lagi pa man ti imbagbagam ide. Ano umay ti sakit kan ka. Kat abugam ida. Anya ngay ita. Nabog mo ka di ti sakit. Ay, naglaing ka sumao. Ngam anya ngay ti langam ita. Agkakapsot ka. Aday niyag ko apres ko aprutas, Uncle Doro. Makapasaya at iti salunat. Sinarungkaran na Andrea. Nga uray, saan kay day a pinautangan iti kwarta. Anayon ti pagpaupiran. Wen, Uncle. Saan nasakit tinakemukan niyak? Saan, Uncle? Agyaman ano kasta. Katmangan kayo iti inyag ko aprutas, Uncle. Makatulong day takada kayo. Manipod ita, kanayunan nyo ti mangan iti prutas. Katliklikan nyo dagiti rumbang adiyo kanan. Iti kasta, mailiklik kayo iti sakit. Kasta ti aramidak, Uncle. Andrea. Agpapigsa kayo, Uncle. Kunaklakit din no matayak. Kas iti kunan ni Antay. Naskay napapigsa at ti pakinakam ko. Tapno agbalinak anakirad. Kastamot ti inaramid ko idi, Uncle. Pigsa ti pakinakam ti kasapulan. Ay, agyaman iti isasarungkar mo kanya, Andrea. Awan anyaman na, Uncle. Agpaimbag kayo. Pigsa ti pakinakam ti kasapulan ken kararag iti Dios. Tadayta ti tumulong kada tayo iti anyaman as sumangbay aparikot iti biag tayo. Papagayam ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan kinapudno ken biag. Isurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dala, kinapudno ken biag. Na inbag nga oras yo amin papagayam, intay ibasa ti Colosas Kapitulo 3, versikulo 14. Kat kadagitoy amin, inayon nyo ti ayat ang mamagsinggalot anan-anay iti iso amin. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Awan mananjay kwarta katangdan ko naglabananang. Inalaman nandiy anak iyo. Kahit apay asyak ti pangibagaam. Ken maysa, apay ko mga agreklamo ka, kat agtrab-trabaho matjay anak ko. Saan laeng asikat ti agtrab-trabaho? Agtrab-trabaho ngagpaiso ni Arman ijay farm ni Tata Victor. Ngamawan matititod na kanya kakwarta. Ay, imposible. Ti kunamkit de, gastadura ka. Iso akanayon kayo amaawanan iti kwarta. Bagbagaan nyo kumamot jay anak yun, nanang. Irresponsable a padre di pamilya. Mare Helen, adto iti utangam. Saan ka nga apuran ngagbayad? Bayadam tulatan into nadakwartam. Agyaman ak pare Harold. Aday gatang kun iti bagas mi.
Anyamat tanti kastoy abiyag mi nga gina. Sapay agis eskwela dagiti duang anak ko. Sakit jak unay makatrabaho. Tadwapay lang ang titawan ti burida ko. Saan mat nga rod akayat ti katugangag ti agaw-awir. Tapno makatrabaho ako, ma. Ay, kaasi ka maray. Naimbag pa iti asawang pare. Tasaan nga agparparikot. Ngamin nasingpat ka. Ngam siya. Agparikutak no kasano amapakan ko dagiti anak ko iti mamitlo iti may sangal daw. Takasano. No adamat gada. Takawan mat nila kay ko. Ala, bayaman, tapadasak to akasarita nila kay mo, mare. Barang saan nanto at tagidaksen, ti ibagak kan kuana. Unay kakat ngaminan, Helen. Ibantay mo kit din ti bagim iti awan serbina nga asawam. Man. Kita ang manday talangam. Bakbakatanan ti langam. Gaputa ka na yun anak ko na starupam. Gapu iti parikot mo kanila kay mo. Manang, amangan no adda mong amabalin ko apagkwartaan nga oray adda ak dito'y balay. Isungarod nga inmayak. Tatulungan na kadagiti inyawid ko at trabaho. Isuro ka iti aramidam. Tauray adda ka dito'y balay yo. Makatagad ka latta. Agyaman ak manang. Agaramid iti decoration. Kasta ti aramidam. Mabayadan ka iti purpose. Iso alalay nga muan. Sige manang, isuro na. Ta interesado ak. Ay, agyaman ak. Nakaturugan dagiti anak ko. Irugit mo ti trabaho kung ipapaaramid kanyak ni Manang Minda. Mayat da ito yan at trabaho. Makatagad ak nga uray addaak dito'y balay. Elaine! Elaine! Nilawat mo ti Rita! Adan ni Arman. Ay! Elaine! Una yan. Mangrugi man ang tawanan bain abarta. Ay, agyaman ako. Nakaturog matlaang ti Bartak nga asawak. Diyos ko, danggam ka di ti asog ko. Tarigagayak tinaragsak a pamilya. Nga oray nakurapay lang ang ti adda pa nagbiag mi. Basta naragsak kami kuma. Asaan kumamat abartak kan babaero ti asawak. Takawan nakpay iti kwarta. Diyos ko, danggam ka di ti asog ko. Ikam ka di ni Arman iti makuna nga ayan. Ikanak iti kwarta, Helen. Inak agsapol iti panggadak. Namin anon ang nagkidaw ka iti kwarta kanyak. Tagsapol ka iti panggadam. Ngam aging gaita, awan mat masapulam a panggadam. Takasanuma ngamin, nagpintas ti trabahom iti ayan ni Tata Victor. Ngam inikatda ka, gapu iti kinamamartek mo. Ikanak kadiwan no kayat mo ti makaraman iti tungpa. Nauma akon iti aramid mo, Arman. Iso anasaysaya at laangan no agsinata. Pumanaw kan dito'y balay. Anya? Papanawon nak dito'y mismo abalay ko? Pumanaw kan! Naragragsak ti biyag mi nga agiinan no awan ka. Sika ti pumanaw dito'y balay. Ado ti gastos ko dito'y ngam iti sika. Sige! Da kami ti pumanaw dito'y balay. Agsinatan! Sa dino ti papananyo nga agiina, Helen. Anya ti kayat asawon day tabag abitbit mo? Pumanaw kami nga agiinan, nanang. Isina kun ti anak yo. Tawan mo't serserbi na padre di pamilya. Nagturad kan nga agsaw iti kasta? Pudno ti imbagak, nanang. Sige, ingkamin. Hay! Saan ka akayat amanunggang? Iso sige, pumanaw kayon. Total, saan nakamutlang nga ay ayatan ti anak ko? Anya? Saan nakaakailalaan ni Arman? Iso shoo! Panaw! Ay, kastamot ka na kayo. Anya ka diti maipaay ko, padre.
Sumarsarungkar kami kadag iti babalay. Kaya't iti ilalabas mi ditoy, nakita da ka. Iso nga inasit ganda ka, kabsat. Anya ti ibagayo, padre. Umay mi kumusta ti spiritual life yo, kabsat. Adda ka di matlaang nga adadal yo, iti panakimismisa yo. Ngayon niya aplikaryo, iti biyag yo. Uwan, padre. Ta makimismisa akmat. Uwan, kabsat. Ragsak iti kaunggan ti intay masagrap, no kasta ti aramidan tayo. Kang runaan na, maragsakan ti Dios kada tayo. Ket adadapay ti bendisyon nga ipaay na kada tayo. Bendisyon? Wen, kabsat. Akatala, itultuloy mo ti dungag iti mensahe ti Dios. Kan ituloy mo ay aplikar iti biyag mo. Iti kasta, maragsakan ti Dios ken ka, ket bendisyonan na ka. Padre. Ket sapay la kuma taadda ayat ken ka, nga iso ti mamagsinggalot iti iso amin. Anya ngay dagita ar-aramidam, anak ko. Agar-aramidak iti dekorasyon, nanang. Kuna ni manang minda, napintas ka no tar-aramidak. Ket pulos nga awan na reject kadagiti inaramid ko. Ila ko da kadida kita? Una nang. Dito'y Pilipinas, kan iti daduma pa'y apagilyan. Kastagayam. Naimbaglaangan taadda iti ang trabaho. Uray kaskasano, adda igatang ko iti kasapulan dagiti anak ko, nanang. Ay, katuon Ay, takasano mat nga may. Irresponsable ti asawam. Sipod inmay kayo nga agiina dito'y balay. Di na kay pa'y sinarungkaran ti asawam. Idawdawat ko iti Diyos nga balbaliw ko man ni Arman, nanang. Day tatyas asog ko iti Diyos. Ay, anak ko. Amo kapat ganti Diyos ti asog mo kanikwana. Nga agpapan iti inana, agbalbaliw kumamatan. Ngamin, konsentidor kan kaapa na amin akakaaruba na. Harold, saan ka day aman nakimisa ka? Ha? Nana. Apay ka di? Ay damagak man, noan niya dagiti pagayatan ti Diyos, amasapul nga i-apply iti biyag tayo. Data ka diti umay mo damagan, iso nga imay ka, nana. Wen, amom ka day dagiti pagayatan ti Diyos. Iti day ta asalud sudyo, nana. Kasladiyo pa'y nastrak ti simbaan, sipod ubing kayo. Ha? Kastoy, nana. Ayatem ti padam a tao. Di ka manarsarita iti biyag ti karubam. Ipatag mo ti manugang mo. Bagbagaam ti anak mo, tamamartek. Kat di ka makiap-apa iti karubam. Ha? Kan kang runaan na, ingka makimisa iti Domingo. Tapno makasursuro kayo pa'y iti nasaya at abambanag, nga i-apply yo iti biyagyo. Harold. No maaramid yu dagita, nana, naragsakan ti kaunggan nyo. Kan maragsakan ti Diyos kada kayo. Iti ababa asarita, nasken nga adda ayat iti puso yu. Adto yan ti bayad ti inutang ko kan ka, pare Harold. Agiamanak iti Diyos, tanako ornungak iti pagbayad ko. Ay na, saan kumatkat at singsingiran? Ha? Wan, tulong kun kan ka. Igatang mo kit di, iti para kadag iti anak mo. Nang runa, kat di na ka matulungan ti asawam. Sigurado ka adi mo awatan, pare? Sangaribo da ito ya. Wan kun akmat. Sana bale, tagsusweldo akmat. Isong addalat ta pagtaudan ti kwartami. Inukas na,
Agyaman ak nga rod unay, pare. Awan anyaman na, mare. Pare Arman, nasaya ata nakita ka dito'y parangan nyo. Kan nasaya at tasaan ka nabartek. Apay pare, anya ti bagam? Pare, saan mo ka di akailiw ti pamilya? Ha? Bayam ida. Pimanaw da. Agsubli da, anong kayat da? Awan ka di ayat di tapusong, pare. Saan ka di atalagaan napatag ti pamilyam ken ka? Apay ka di apakibibiyangam ti biyag ko, ah. Sipud baruta, agayam taan, pare. Nasingad ta iti tunggal maysa. Amin aparikot ko idi. Sikati tumultulong kanyak. Kat kasta akmat kan ka. Anya ka di atalaga ti gagaram? Umay kalaang palagipan, pare. Anaragragsak ti biyag mo, no ipatag mo ti pamilyam. Binalbaliwan na kan anamay pinsan ti arak, pare. Anya? Aginumak, maete. Ngam saan akaskan ka, nga aginggat malipata mon ti lubong mo. Agbabae ka pa'y. Among pare, malas day ta iti biyag. Ha? Pare, agbalbaliw kan para iti pamilyam. Likli ka mon ti uminom iti arak. Tadadaelen na laeng ti salon at mo. Imayak dito simbaan, padre. Kat pagyamanak tanaranaan kayo. Anya ti may paay ko, kabsat. Siyak, jay nakasarita yu idi, padre. Inasit gandak ide, jay paraangan may. Wen, malagip kan, kabsat. Ket, kumusta kayon? Ay, nasaya at padre. Umayak lamakisarsarita kada kayo. Maipapan kan ayat. Nasayat no kasta, kabsat. Ay, amoyo ka de, padre. Saan ako amakiap-apa ka nagiti kakaarubak. Ngamin, nagbalbaliw ako. Nasayat no kasta, kabsat. Ala, ituloy mo laeng. Tatinapud no apa nagbalbaliw, pasaya atin na tibiyag. Wen, padre. Ituloy mo ti agarami ti tinasayaat, tapno bindisyonan na ka ti Diyos. Ti ayat kuma ti agari kan ka, kabsat. Wen, padre. Arman, nangan ka ka din. Saan pa'y nanang? Awan mo't ngamin agluto iti kanak. Tapi nanawan takmat ti pamilya. Anak, anya nga ta nusukunem ti pamilyam. Ket baliwan nyo ti mangruge. Husto mat tinakunan ni padre. No adda ayat iti kaunggan, natalina ay med ti pagtaengan. Ha? Anak, anya nga ta no agsapul kan iti natalged apang gedam. Iti kasta, saan mo't nakakaase ti asawam. Hanggang bilibak kan kwa na. Tauray saan mo atulungan. Ngam nagagatlat ta. Nanang? Alan, anak ko. Agsapul ka iti panggedam. Tapno saan nga agbisin ti pamilyam. Kaasimat, dagiti anak yaw. At iti bayad tinalpas mo a dekorasyon, Helen. Ay na, agyaman nak manang. Adamanan igatang ko iti masapsapul mi. Katun Mayat day to at trabaho, manang. Ngamin, addaak lang dito balay. Ado ti malpas ko. Wan, ala, bayam. Takaaduwak to ti mangyag iti aramidaw. Agyaman nak manang. No kumataawan aw-awer mo, agtrabaho ka kumamot iti pagtrab-trabahwak. Namanya ngay nga rod. Sana bali, manang. Umdas matkit diti matmat gadak, nga uray addaak diti balay. Ala, ano sam nga rod ading ko. Ay, sa anak pa mapanagla ko itatagi na na at diet. Nanang, mapanak biit ijay balay mi. Tainak alaan dagiti daddo maakawas dagiti ubing. Agsubli ak matla dagos. Pakibantay yu pa'y laang ni baby, Uwan, anak ko. Sa bagay, nasingpot day ta anak mo. Kan saan nga alikutag.
Iso asa anak ang mabanog amang bantay kan kwan ah. Wala nang. Sige nga, Rod. Rumwarak biit. Adda ka gayam, Helen. Wan, umay ko alaan dagiti daddo maakawas dagiti ubing. Mabalin ka di nga agsubli kayon dito balay. Bakit? Addan panggadak. Insaraknak ni Pare Harold iti kumpanya nga ayan na. Kasta ka di. Nagsaya atan niya. Driver ak idjay. Kwa? Agsubli kayon dito balay. Bakit? Ikarik. Agbalbaliw akon. Ikarik matayin nga agbalin anatalina ito pagtaangan tayo. Arman. Wen bakit? Nagbalbaliw akon. Isong ikan na kumapa iti gundaway amang ipanaknak iti panagbalbaliw ko. Agyamanak iti Diyos. Tanagbalbaliw kan, Arman. Agyamanak mat iti Diyos. Tainik kanak iti ayat iti kaunggak. Gapo iti dayta. Nakaamirisak ket nagbalbaliwak. Ti ayat, ti kang runaan iti amin. No adda ayat, iti agasawa, natalina ay mat ti pamilya. Papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan, anay tampok ti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tinkay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.